Omobere bw'omosacha oyomo ase erieta Daudi Onkundi nigo onyorekana emambia ye rituko ria rero ase epaara kore ne chingoma ase omobere oyio obakwa ogotoka ase epaara ekorwa chinsemo chia Kebirigo kogenda Viongozi ime y'ewodi ya Kiabonyoru ebunge neya borabu. Kobwatekana amo negekorwa eki ki'ogoichania nigo bono abamenyi b'omochie o Kebirigo babeire bakoboria oborendi ase chinsemo echio bonyare koba bogoting'igwa Erio koenekia ebikora ebinga buna ebio mbiri kogenderera koenekigwa, naboigo kobekerwa chitaya, erio koeneki buna oborendi ngochia bore koenekigwa. Fatgard Gisemba noroboti orwo. Obwoba obonene nigo bwabwata abamenyi b'ekenyoro kia Kebirigo viongozi magega y'okoboka emambia ya rero na kwomerana namakweri y'omosae oyomo ase erieta Daudi Ongundi abwo ase omobere onyorekana gati-gati y'epaara ekorwa viongozi gochia Milimani. Intwe twaboka bono mambia, inche nyigwete ebikuro, nchikoboka, nki gose kiaba, ngochi gosoka, ng'abwati gochia viongozi rogoro, ng'a tauti okure. Togochi goika igaa tonyora tauti iga areiri inse iga iga, oyo na omwana gaki bachandegete na ng'ina, ng'ina achandegete, obwate omorwaire nyomba naende, akoimokia osokia isiko, naende oirania nyomba. Bono gaki abamomenta egasi enkong'u, bono gaki omwana oyo gaki mware gotobwateria tomanye ng'a ng'aki akwete gaki, iga akoboka mambia ogenda gochia aa, kera emambia ogenda gochia aa. Bono ekero gaki agoitwa akobekwa para etokumetie. Koreng'ana na kirori abwo baikerana ase ekebe ekio, nigo baerera buna nyagosira nigo omobere oye onyorekana ne chinkoma ase omobere oye. Nache gocha viongozi anche kogora amabere. Naigwa buna omonto nare oitire, natira gocha aa, naigwa buna mbe be berista, nabuga ne berista oywo nigo tokoroka na ecousin, nanyora na omwana one oitire, bachia komotubora banyora aakire korwa magega, korwa omogongo magega na omotwe, na omonwe amanyinga anya korwa. Bono intwe nogokumia ase omwana oyo agoitwa bosa igo. Bono nomorwaire iga abwate nyomba, ogosokigwa naende gaki oirania, batare gosaba rende nonye na edeni abwate batebe naki, omwana oyo iga agosa iga, edeni nero tokomobunia gaki ribaga riogoita omwana mpaka bagotosireria inse omochokoro gaki naende nere ng'ina ategemeete nere ng'ina okorentera ng'ina kende, bono gaki nabo twasokereire igo. Kobwatekana nebikorwa ebi bi'ogoitwa kw'abanto ase chinchera chi'obotutukanu, nigo eserekari y'Ekaunti ya Nyamira yaborigwe kobwaterana neria enene ase ogoting'ia oborendi anene ase omochie oyio o Kebirigo. Mimi kwa majina ni Lilian Kimtunduko kutoka Kebirigo. Tunasema hapa Kebirigo tuko vibaya kabisa, security iko chini, hakuna mataa, tuko kwa giza kabisa, ni giza kabisa. Na hapa juu hapa ndio vibaya kabisa hii njia mm. Tunajua ya kwamba Kebirigo usalama umekuwa chini sana, kwa sababu ili, ili, ili si jambo la kwanza. Ni majuzi tu mtu aliuawa hapa Rirumi, na zaidi ya yote leo tumeamkia mtu akiwa ameuawa hapa viongozi. Tukiangalia tu kwa hapa Kebirigo hakuna mataa yenye yanaweza leta mwangaza ili mtu anapopita aone mwangaza. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti iweze kuangalia huu mji wa Kebirigo kwa sababu ni ni kubwa sana. Gingoripotera Getembe korwa iga Kebirigo viongozi eye gotoka ime ye kaunti ya Nyamira inche Fatigad Gisemba.